Ágæt brautskráningarnemar, aðstandendur, samstarfsfólk og aðrir gestir. Ég býð ykkur hjartanlega velkomin á brautskráningu Verkmenntaskólans á Akureyri á jólaföstu árið 2015. Í dag munum við brautskrá 111 nemendur af hinum ýmsu brautum og afhenda 130 skírteini. Það von okkar að sá hluti hópsins hefur aflað sér starfsréttinda, standi vel undir þeim og kunni sitt fag á meðan stúdentarnir uppfylli þær kröfur sem gerðar verða til þeirra, stefni þeirra áframhaldandi nám á háskólastigi eins og þeir hafa nú rétt til. Iðnaðarmennirnir eiga reyndar sveinsprófið eftir, reyndar ekki rafeindavirkjarnir, þeir eru búnir með það. Það sem þeir þurfa að sanna bæði verklega og bóklega þekkingu og færni og etja kappi við félaga sína víðsvegar af landinu. Verða ekki síður prófsteinn fyrir skólann og meistara þeirra en fyrir nemendurna, en staðreyndin er sú að nemendur okkar hafa jafnan staðið sig með prýði á sveinspróf og oft skarað fram á. Á árinu 2015 hefur mikill kraftur verið í starfi skólans sem endanær. Árið hefur verið tími mikilla breytinga og þróunar. Nýjar námskrár á bóknámsbrautum tóku gildi eftir mikla undirbúningsvinnu og vafalítið hefur starfið að einhverju leyti borið þess merki að verið sé að gera suma hluti í fyrsta sinn. Námskrárnar gera ráð fyrir að nemendur geti lokið stúdentsprófi á 3 árum og munu vafalítið margir þeirra sem hófu nám hjá okkur í haust gera það með sóma. Við gerum okkur jafnframt grein fyrir því að þetta skipulag er byggt á því að nemendur uppfylli ákveðin skilyrði og að ekkert tefi námsferil þeirra. Við gerum eftir sem áður ráð fyrir að hluti nemendahópsins þurfi lengri tíma af ýmsum ástæðum. Hvað verknámið varðar hafa nýjar námskrár þar ekki litið dagsins ljós og á þeim vettvangi hafi sitthvað verið gert til þess að flýta fyrir þegar þar að kemur. Ennþá vefst verknámið fyrir yfirvöldum og margir eiga hér hlut á máli sem því miður hafa ekki komið sér saman til dæmis það hvort unnt sé að stytta námstíman eins og í bóknáminu og hvort og hvernig best megi koma hinum ýmsu þáttum verknámsins fyrir. Við skipuleggjum nú nám og námsmat í samræmi við svokölluð hæfniviðmið og hæfniþrep þau sem í ný aðalnámskrá framhaldsskóla gerir ráð fyrir. Af þeim sökum eru ýmsar nálganir og skilningur að breytast þó svo að í grunninn stefnum við alltaf að sama markmiðum, að skila vel menntuðum einstaklingum hvort sem til háskólanáms eða til starfa á vinnumarkaði. Sitt sýnist hverjum styttingu náms til stúdentsprófs og sjálfur hef ég efast mjög ákvörðun menntamálayfirvalda þess efnis lengi vel. En eftir að hafa tekið þátt í að breyta námskránni og skipuleggja námsbrautir til stúdentsprófs upp á nýtt, átti þess kost að vera hluti af þessu mikla þróunarferli sem átti sér stað í skólanum, hefur skoðun mín breyst. Að minnstakosti er ég sannfærður að stúdentarnir okkar verða ekki síðri að 3 árum liðnum. Þeir getur jafnvel orðið betri á þessum sviðum, opnari og vonandi ennþá áhugasamari frekara nám. Sannfæring mín er samt ennþá sú að skynsamlega hefði verið að leggja áherslu á að brautskrá nemendur 19 ára á framhaldsskóla, en þó þannig að samanlagt nám þeirra í grunnskóla og framhaldsskóla væri 13 ár í stað 14. Sumir nemendur gætu verið búnir að ná markmiðum grunnskólans að loknum 9. bekk ef þeim stæði það til boða. Ég tel að ættum áfram að fjölga þeim nemendum sem koma fyrr upp í framhaldsskóla og hinum sem koma með framhaldsskóla einingar með sér í farteskinu sem þeir hafa jafnvel að þegar öðlast í gegnum fjarnám eða á annan hátt. Af slíkum höfum við mjög góða reynslu hér í VFMA. Sú breyting verður einnig gerð í vor að allir nemendur í 10. bekk grunnskóla fá nú einkunnir sínar gefnar í bókstöfum A, B+, B, C+, C og D. Gert er ráð fyrir því að 80% hópsins fái B eða B+ eða A. Að þeim sögum hefur það jafnframt verið fullyrt af sérfræðingum Menntamálastofnunar að þetta geti þýtt að þessi 80% nýnema geti hafið nám í framhaldsskóla uppi á svonefndu öðru hæfniþrepi. Við skulum nú ekki fara nánar út í þá sálma að sinni en svo mikið er víst að margir óttast að í sumum framhaldsskólum, einkum þeim þar sem umsækjendur eru mun fleiri en skólarnir geta orðið við, geti reynst erfitt að meta frammistöðu umsækjenda. Fram að þessu hafa einkunnir í tölum ráðið því hvort nemendur komast inn í ákveðna skóla eða ekki og tiltölulega auðvelt hefur verið að reikna það út þegar jafnvel aukastafir geta ráðið úrslitum.
Þar en ég að taka við skólameistarastöðu við Kvennaskólann í Reykjavík nú áramótin mun ég að líkindum þurfa að glíma við þennan lúxusvanda í vor. Til hvaða ráða getum við gripið til að gera upp á milli til dæmis nemenda sem eru allir með A eða B+ í kjarnagreinum leið á fyllsta jafnræðis sé gert. Mér dettur til dæmis í hug að prófa mætti þessar nemendur í gjörólíkri námsgrein eins og dansi og láta hæfni þeirra á því sviði skera úr það hvort Jón eða Gunna sem bæði eru með A eða B+ komast inn í skólann. Samkvæmt aðalnámskrá grunnskóla skulu allir nemendur í lok 10. bekkjar geta samhæft tónlist og hreyfingu með góðri líkamsvitund og líkamsbeitingu og dansað mismunandi dansform sér til ánægju. Það gæti þessu. Sýnt öryggi og færni til að dansa einn eða sem hluti af pari eða hópi. Tekið þátt í skapandi vinnuferli í dansi, sett saman einfalt dansverk og valið umgerð við hæfi. Dansa fyrir framan áhorfendur með tilfinningu fyrir þáttum eins og túlkun, augnsambandi, rými, líkamsbeitingu og kurteisisvenjum. Valið milli ólíkra dansstíla, prófað sig áfram og tekið sjálfstæðar ákvarðanir í túlkunar- og sköpunarferli út frá eigin þekkingu og leikni í dansi og síðast en ekki síst, tjáð og túlkað hugmyndir sínar og rætt dans á gagnrýninn hátt, beitt við það viðeigandi orðaforða og sett það í menningar og sögulegt samhengi. Þetta eiga 10. bekkingar að kunna í greininni námsgreininni dans þegar þeir koma upp í framhaldsskólann. Þannig að hér nú aldeilis á ýmsu að taka. Á nýliðinni haustönn hafa margir starfsmenn og nemendur skólans tekið þátt í fjölbreyttum verkefnum, hvort sem innan Norðurlandana eða á vettvangi Evrópusambandsins á grundvelli aðildar Íslendinga að EES-samningnum svokallaða. Fjöldi fólks hefur því verið á faraldsvæti til þess að hitta samstarfsaðila sína á vettvangi skólastarfsins. Þá höfum við líka tekið á móti fjölmörgum kennurum, skólastjórnendum og nemendum frá öðrum skólum víðsvegar í Evrópu og hefur vart liðið sú vika að ekki hafi verið hér fleiri eða færri erlendir gestir til lengri eða skemmri tíma. Á fimmtudaginn í síðustu viku hlaut evrópska verkefni starfsfóstri eða Work Mentor sem Jóhannes Árnason verkefnastjóri erlends samstarf hefur stýrt fyrir hönd VFMA viðurkenningu sem fyrirmyndar verkefni í hópi verkefna á sviði lands starfsmenntunar í Leonardo da Vinci starfsmenntaáætlun Evrópusambandsins. Verkefni fjallar að þróa námskeið fyrir starfsmenn á vinnustöðum sem taka að sér að styðja nema eða nýliða á vinnustað. Auk VFMA voru þáttakendur skólar og stofnanir í Wales, Englandi, Finnlandi, Frakklandi, Hollandi og Noregi. Jóhannes Árnason segir starfsfóstra vera eins konar stuðningsaðila á vinnustöðum, frekar samstarfsmenn en yfirmenn sem taki á móti nemum sem oft hafa átt undir högg að sækja í námi. Starfsfóstrarnir leiðbeini nemunum og veiti þeim þann stuðning sem þeir þurfa til að ná árangri. Þáttakendurnir völdu og þróuðu efni til að nota á námskeiðum og vinnustofum fyrir tilvonandi starfsfóstra og slíkir viðburðir voru haldnir í öllum þátttökulöndunum, auk þess sem leiðbeiningabæklingur var þýddur á móðurmál heimalanda allra þátttökulandana. Við höldum því fram ef nema á vinnustað líður vel, ef hann fær upplýsingar og stuðning, finnur sig á staðnum og í starfinu, sé líklegri til að viðkomandi ljúki vinnustaðanáminu, að það skili árangri og viðkomandi vilji vera áfram í starfsgreininni, segir Jóhannes, verkefnistjóri. Vinnustaðir sem taka vel á móti nýliðum og taka þátt í að mennta fólk á sínu sviði eru einfaldlega betri vinnustaður með betra andrúmsloft. Svo við höldum því fram að þetta sé ekki einhvers konar ánauð, heldur styrki þetta alla þegar vel tekst til skólan, vinnustaðinn og nemendan, segir Jóhannes að lokum. Og við erum þetta ákaflega stolt af því að fengi þessa viðurkenningu. Félagslíf í framhaldsskóla eins og VFMA er eins og eilífðarvél sem aldrei stöðvast og jafn sjálfsagður hlutur og kennsla og aðrir þættir skólastarfsins. Á nýliðinni haustinu var sitthvað að vera og það sem stendur upp úr var vel heppnuð jafnréttis- og mannréttindavika. Karla- og konukvöldin svo nefndu voru hluti af fjölbreyttri dagskrá vikunnar en nú hafa þessi viðburðir tekið á sig mynd jafnréttis og jafnræðis og reynt var að forðast klisjukenndu staðalímyndirnar. Var hér vel að verki staðið. Það von mín að þessi góða reynsla verði til þess að hér skapist skemmtilega hefð í framtíðinni.
Nú er verið að undirbúa viðburði voranarinnar eins og metnaðarfulla sviðsetningu söngleikjar, árshátíð og síðast en ekki síst söngkeppnina sem alltaf nýtur mikilla vinsælda. Frá upphafi hefur keppnin verið haldin í skólanum en vegna vaxandi aðsóknar og tilkomu þessa glæsilega hús sem við erum sérstödd í Hofs var keppnin haldin hér í fyrra og gekk það vel. Okkur hefur blessunarlega tekist að halda vímulausar samkomur í framhaldsskólanum á Akureyri og þykir okkur það í raun ekki lengur í frásögur færandi þegar þetta hefur tíðkast svo lengi. Í skólanum okkar er fyrirmyndafólk. Það má glöggt sjá á því til dæmis hversu byggingin, þessi stóra bygging upp á Eyrarlandsholti hefur lítið látið á sjá, jafnvel sá hluti hennar sem er orðinn meira en 30 áratuga gamall. Skólinn er svo vel genginn að gestum okkar þykir það furðu sæta. Það sýnir glöggt hversu góðu uppeldi nemendur okkar búa yfir og einnig það að þeir halda í heiðri þær sjálfsögðu umgengnisreglur sem gilda. Slíkt ber jafnan vott virðingu. Þetta er skemmtilegt samfélag nemenda og starfsfólks og það er trú mín að þeir nemendur sem eru að kveðja okkur í dag beri þess fagurt vitni. Hið sama er að segja íbúa hinnar sameiginlegu heimavistar MA og VFMA. Þar koma saman unglingar af öllum landshornum og búa í sátt og samlyndi. Það er alltaf jafn ánægjulegt að taka þátt í hinu árlega jólahlaðborði þeirra þar sem reiddar eru fram krásir fyrir 350 prúðbúna íbúa vistarinnar. Séum að tala menningu eða kúltúr þá er þetta samfélag gott dæmi sem önnur ungmenni hvar í heimi sem getur tekið sér til fyrirmyndar. Þess vegna segi ég alltaf óhikað að nemendur okkar séu til fyrirmyndar og alltaf er ég jafn stoltur af þeim. Það getum við öll verið en slíkt þykir yfirleitt ekki í frásögu fænandi. Í svo fjölmennu og mörguleyti flókna skólasamfélagi eins og hér í VFMA leynist víða hæfileika fólk sem segist ekki vilja láta af sér bera. Við þurfum að búa svo með hnútana að félagslífið verði aðlaðandi bæði fyrir hæfileika fólk og alla hina sem ætlað að njóta þess og taka þátt. Þetta sést best á söngkeppninni þar sem ekki er óalgengt að boða sig upp á þriðja tug frábæra tónlistaratriða ár hvert. Slíkra hæfileika, sköpunargleði og menningar viljum við gjarnan njóta við fleiri tækifæri. Og við kennararnir og annað starfsfólk eigum að taka þátt og leggja okkar lóð á vogarskólarnar. Við eigum að styrkja og hvetja nemendur okkar til góðra verka. Þá er þess að geta að fjölmargir nemendur okkar stunda margvíslegar íþróttir og sumir hafa skipað sér í fremstu röð í sínum greinum. Við höfum verið dugleg að vekja athygli á því sem gerist í félagslífinu á heimasíðu skólans og ekki síður þeim mörgu tilvikum þar sem nemendur okkar að gera það gott utan skólastofunnar. Það er fagnaðarefnið að framhaldsskólakennarar skuli loksins hafa fengið umtalsverða launahækkun á síðustu mánuðum og leiðréttingu miðað við aðra hópa innan bandalags háskólamanna. En skólarnir eru engu að síður slippir og snauðir og fá ekki það ekstrafé sem þeir þurfa til þess að annast sjálfsagða grunnþjónustu. Í kjölfar efnahagshrunsins fór fram mjög mikil hagræðing innan framhaldsskólakerfisins en því miður hefur hagur þeirra ekki vænkast í samræmi við upprisu þjóðlýðsins síðustu misseri. Skólarnir fá ekki nægileg framlög til þess að greiða kennurum þau laun sem þeir hafa samið við ríkið. Munur þar 12–15%. Þá er heldur ekki tekið tillit til samningsbundins þáttar í kjarasamningi sem gerir ráð fyrir aldurstengdum kennsluafslætti. En sá hópur kennara sem nýtur slíkra kjara er orðinn býsna stór í mörgum framhaldsskólum. Hjá okkur í VFMA nemur þessi þáttur 7–8 stöðugildum eða í kringum 60 milljónum á ári. Á þessum sökum þurfa skólarnir að taka fjármuni úr öðrum rekstri til þess að standa í skilum við kennara sína. Við skólameistarar förum ekki fram á annað en að skólarnir fái greitt í samræmi við kjarasamninga sem fjármálaráðuneytið sjálft hefur gert. Svo er okkur borið á brýn, meðal annars á formanni fjárlaganefndar Alþingis, að við rekum ekki skólana nægilega vel og þess vegna séu þeir nú reknir með halla. Sem formaður Skólameistarafélags Íslands fór ég ásamt meðstjórnarfólki mínu á fund fjárlaganefndar miðjan nóvember til þess að vekja athygli á rekstrarvanda á skólanum og ástæðum hans og gera athugasemdir við ummæli formanns fjárlaganefndar stuttu áður. Við fengum þær sömu trakteringar og stjórnendur Landspítalans sem fjallað var í fjölmiðlum fyrir stuttu. Við getum í raun ekki setið undir þessu lengur, en spurningin er sú, hvað sé til ráða þegar viðhorf kjörinna fulltrúa á Alþingi eru svo neikvæð sem raun ber vitni og lítill áhugi og skilningur á því að framhaldsskólar landsins geti sinnt sjálfsagðri grunnþjónustu.
Dragið bara úr kennslunni og athugið hvort það dugi ekki til þess að rétta við reksturinn, sagt í öðru orðinu en í hinu, að brýnt sé að nemendur fái kennslu og viðurgjörning sem aðalnámskrá mennta- og menningarmálaráðuneytisins gerir ráð fyrir. Slík er okkar rekstrarparadís. En þó svo á móti blási leggjum við ekki árar í bát, enda siglum við í góðu meðbyrgð þegar kemur að áhuga, áræðni og krafti þeirra sem starfa hér. Merkilegt nokk. Verkmenntaskólinn á Akureyri fagnaði 30 ára afmæli sínu á síðasta starfsári. Allan þann tíma hefur hann verið að þróast og aukið og bætt þjónustu sína. Eitt meginmarkmið skólastarfsins er að þjónusta nærsamfélagið á margvíslegan hátt. Við þurfum að vera í góðu sambandi við atvinnulífið á svæðinu og gera okkur á hverjum tíma grein fyrir breytilegum þörfum þess. Í því sambandi langar mig að segja frá því að fram á þennan dag hefur verið starfandi matvælabraut sem boðið hefur upp á grunnnám matvælagreina, matartæknanám og síðast en ekki síst fullnaðarnám kjötiðnaðarmanna í samstarfi við fyrirtæki á svæðinu. Lengi hafa vonir okkar staðið til þess að einn góðan veðurdag er baklandið orðið þannig að VFMA geti boðið upp á fullnaðarnám fyrir bæði kokka og þjóna og í ljósi aukinna umsvifa í ferðaþjónustu og fleiri veitingastaða með svokölluð nemaleyfi eru aðstæður hér norður við Ysta haf orðnar slíkar að unnt verður að hefjast handa með þetta nám haustið 2016. Vonandi mun skólinn því bæta úr brýnni þörf fyrir fólk með þessa menntun hér á svæðinu sem er mjög ánægjulegt. Hingað til hafa nemendur þurft að fara suður í Kópavog til þess að fullmennta sig á þessu sviði og að slíku er ekki alltaf hlaupið. Gott fólk, nú ætla nokkrir nemendur skólans að sýna okkur sýnishorn úr söngleiknum Bjart með köflum eftir Ólaf Hauk Símonarson sem frumsýndur verður 27. febrúar næstkomandi. Það eru þau Steinar Logi Gunnarsson, Karl Liljendal, Sindri Snær Konráðsson og Andrea Ósk Margeirsdóttir og Sara Rós Guðmundsdóttir. Gjörðu svo vel. Það er komin skýring af því vegna þess að ég, Skarphéðinn Sólbjarnarson, sem kom til Reykjavíkur, hálfa leið til Ástralíu, þarf að keyra heim á öðru 100 til að taka þátt í heyskap. Hvernig á þetta að vera næsta vetur? Eigum við bræður bara að koma fljúgandi yfir halva hnöttinn til þess að moka hey og nokkra geðbilaðar ollunar? Skarpi, hættu þessu væli. Við klárum þetta og förum svo til Ástralíu. Svona, förum að gera eitthvað. Fara að gera eitthvað? Af hverju eru ekki fleiri? Hvar er Gunnvör? Gunnvör var að kaupa sér nýjan bát. Við verum rík. Við ætlum að græða á Gili. Ætlar þú að græða, Nonni litli? Nonni litli er alltaf að finna eitthvað. Jæja, ok, förum nú og gerum eitthvað. Í litlu skrítum aftan fyrir löngu bjó við lopa sokka, föðurland og gúmmískó. Ég almaðist hann út og róður út af spó. Næjóttunum var gæður fram í rökkuró. Höfum bara stundu há. Svo stundi kann sannarlega gítast á. Já, Jón, spilaðu áfram, Jón. Spilaðu áfram, Jón. Spilaðu áfram, Jón. Spilaðu áfram, Jón. Gott hjá þér, Jón. Hann ólmaðist á óbyrgari út í mó. Elsti mammóti fram í rökkuró. Hann æfði síðan leikita til Lækjarnir. Rótu jarðfuglar við og lóu tvár. Sveitungarnar slunduðu og sögðu hátt. Stutti kann sannarlega kynast látt. Já, Jón, spilaðu áfram, Jón. Spilaðu áfram, Jón. Spilaðu áfram, Jón. Spilaðu áfram, Jón. Gott hjá þér, Jón. Mamma gamla hafði
laust. Þú sagði þú munt verða frægur, sannaðu til, svo stundi kann sannarlega hvítan frið. Þú munt lifa hátt og hafa ferð og þjón, þetta svo gott hjá þér elsku Jón. Já Jón, spilaðu áfram Jón, spilaðu áfram Jón, spilaðu áfram Jón, spilaðu áfram Jón, gott hjá þér Jón. Eins og við heyrðum að lofa þessi söngleikur mjög góð. Það var mikill heiður á sínu tíma að vera trúað fyrir að vera skólameistari Verkmenntaskólans á Akureyri. Að taka við því góða og mikla búi sem búið var að byggja upp þau 15 ár sem liðið voru frá því að skólinn var stofnaður. Stöðug þróun og uppbygging. Að fá að taka við keflinu og halda starfinu áfram, ég hef reynt að gera mitt besta. Ég á margar góðar minningar í tengslum við störf mín í VFMA. Hæst ber að mínu mati öll þau góðu kynni sem ég hef átt við nemendur skólans fyrr og síðar og það frábæra starfsfólk sem skólinn hefur á að skipa. Þá hefur það veitt mér ómælda ánægju að fá tilfinningu fyrir því að skólinn er mikils metinn í nærsamfélagi sínu og á landsvísu og fá að kynnast þeim fjölmargu einstaklingum, stofnunum og fyrirtækjum sem skólinn hefur átt samstarf við. Ég er forsjóninni þakklátur fyrir að hafa átt þess kost að kynnast þessu fjölbreytta námi sem hér er boðið upp á og þá ekki síst verknáminu. Þetta hefur þroskað mig og styrkt og breytt viðhorfum mínum. Ég mun fara með gott veganesti héðan. Eftir 21 árs veru hér á Norðurlandi er ég orðinn landsbyggðarmaður af líf og sál og vonandi mun það líta störf mín næstu árin við bakka Reykjavíkurtjarnar. Þetta er í síðasta skipti sem ég brautskráði nemendur héðan frá VFMA en mér telst til að ég hafi tekið í höndina á 3500 manns af þessu tilefni frá upphafi. Þegar ég ákvað að sækja starf skólameistara Kvennaskólans í Reykjavík sá ég mér leika á borði að ef ég fengi það starf þá gæti ég lokað hringnum á starfsferli mínum en ég hóf kennsluferil minn í þessum gamla skóla við Fríkirkjuveginn árið 1976. Það var nokkuð síðan að ýmsir fóru að spyrja mig að því hvað ég ætti orðið langt eftir í eftirlaunin og hvort ég ætlaði mér ekki að hætta að vinna fljótlega og setjast í hinn marglofaða Helga Stein. Mér finnst ég að nóg eftir af elju og áhuga og ég hlakka til að takast á við ný verkefni. En talandi aldur þá get ég ekki neitað því að ég hef orðið fyrir nettu aldurssjokki nokkru sinnum á undanförnum mánuðum. Ég var einu sinni sem oftar daginn staddur í höfuðborginni og tók leigubíl frá heimilinu mínu og út á flugvöll á leið minni til Akureyrar. Sem ég rétti leigubílstjóranum, sem var kannski svona fertugt, kortið mitt, sagði hann, heyrðu, eldri borgarar í Kópavogi og Garðabæ eru konur með sérstök kort. Jæja, sagði ég eins sniðugt. Já, sagði hann, þú ætti kannski bara að flytja í Garðabæn. Þetta er alveg ótrúlegt. Það er alltaf jafn ánægjulegt að standa í þessum sporum hér með föngulegan hóp fólks sem er að brautskrást úr okkar góða skóla. Að þessu sinni verða 111 nemendur brautskráðir frá skólanum eins og áður segir af hinum ýmsu námssviðum og brautum og 130 skírteini verða afhent. Okkur er þá ekkert af vanbúnaði, munu sviðsstjórnir Baldvin Ringsted og Ómar Kristinsson annast afhendingu prófskírteina og Baldvin Ringsted er sviðsstjóri tæknináms og meistaraskóla og fjarnáms með meiru og hann kemur fyrst og útskrifar sinn hóp. Gjörðu svo vel, Baldvin. Komiði sæl, að vanda er þó nokkur fjöldi iðnaðarmanna að útskrifast. Nú erum við með hópa bifvélavirkjum, rafvirkja og rafeindavirkja
hárgreiðslan, vélstjórar og meistarar. Nú við byrjum á bifvélavirkjum. Og fyrstan kallaði til Arnar Óla Kristmundsson frá Akureyri. Aron Smári Pálsson úr Skagafirði. Einar Már Þorgeirsson frá Vopnafirði. Friðrik Már Sigurðarson frá Blönduósi. Jakob Þór Möller Bollason, Grýtubakkarhreppi. Jóhann Örn Sigurjónsson, Eyjafjarðarsveit. Sigurður Sigurjónsson frá Húsavík. Úr Borgarnesi kemur maður sem klárar bifvélavirkjun hjá okkur, en hann er líka útskrifað sem vélvirki frá Akranesi, en að sjálfsögðu er hann staddur hér. Snorri Freyr Þórarinsson, Borgarnesi. Sólveig Ólafsdóttir, hún er úr Grýtubakkarhreppi. Tómas Ingi Árnason, Akureyri. Valgeir Hugi Halldórsson, Svalbarðsströnd. Og Þorvaldur Yngvi Sjött, úr Eyjafjarðarsveit. Bifvélavestæði og bifvélavirkjameistarar á Akureyri hafa kvartað yfir að þó við séum útskrifað, þá er lítil fjölgun í stéttinni. Þið sjáu að þetta er allt saman eitthvað utanbæjarlið sem er útskrifast, þannig að það er ekkert skrítið. Hárgreiðslan er næst. Ásrún Nikól Guðmundsdóttir frá Akureyri. Hérna er ég með 2 skírteini, því að það er svolítið vinsælt að taka stúdentspróf samhliða iðnnámi, og það gerði hún Halldís Gríma Halldórsdóttir úr Öxarfirði. Það er líka 2 skírteini, hársnyrtiiðn og stúdentspróf á Maggi Björg Fossdal á Blönduósi. Hársnyrtiiðn líka Ólöf Rún Júlíusdóttir á Dalvíkurbyggð. Svo Pálmar Magnússon, Akureyri. Tvö skírteini, iðn og stúdent Sigrún Ísa Jörgensdóttir, Reyðarfirði. Silvía Rún Hallgrímsdóttir, Húsavík.
Og loks með 2 skírteini, líka stúdent, er Vaka Arnþórsdóttir, Akureyri. Þá er það rafeindavirkjar, en það er einn sem er nýlega kominn til okkar til fullnustu og mikil ásókn og gengur afskaplega vel. Þetta er mjög ánægileg viðbót framboði hjá okkur. Það eru nokkrir, það eru 11 stykki. Fyrst eru Arnar Már Pétursson, Bolungarvík. Árni Hreiðar Kristinsson, Grýtubakkarhreppi. Og sá sem er hérna næstur, hann hefur áður lokið hjá okkur rafvirkjun, búinn að vera ýmsum námsleiðum og hann veit það ekki en hann er stúdent líka. Gjörðu svo vel, Bjarnhéðinn Jónsson. Dagur Halldórsson á Dalvík. Elmar Sigurðsson, Akureyri. Ingólfur Jón Línberg Halldórsson, Bolungarvík. Jóhann Birgisson, Akureyri. Kristinn Björgvinsson, Húsavík. Samúel Magnússon, Akureyri. Sigvaldi Þór Finnsson, Akureyri. Og Stefán Trausti Njálsson, Akureyri. Rafvirkjar eru 12 sem útskrifast í dag og ég held að sé mikið að gera því að það vantar nokkra þeirra. Ágúst Friðriksson frá Reykjavík og Ásgeir Halldórsson frá Akureyri, þeir sá sér ekki fært að mæta, en hérna er Bjarni Snævar Bjarnason úr Eyjafjarðarsveit. Daði Petersen frá Vopnafirði, hann er í vinnu einhvers staðar, en Einar Hákon Jónsson frá Svalbarðsströnd, hann er hér. Hafþór Örn Stefánsson, Akureyri. Jón Eyþór Ingason, Akureyri. Jón Haukur Sigurðsson, Akureyri. Jónas Sigurþór Sigfússon frá Akureyri. Kristján Ingi Björnsson úr Húnavatnshreppi. Óskar Jörgen Sandholt frá Djúpavogi. Já,
Vilhjálmur Helgi Oddsson, Höfn í Hornafirði, hann líklega í vinnunni einhvers staðar. En þá það vélstjórar, innifalið í vélstjórnarnámi sem 208 einingar fólgið stúdentspróf, þannig að þeir sem ljúka vélstjórn fá líka stúdentskírteini. Og Ásgeir Þór Hallgrímsson úr Þingeyjarsveit, fyrstur á blaði. Næsti maður á 3 skírteini því að hann lauk rafvirkjun að auki, Ásgeir Sigurðsson, Akureyri. Friðrik Svavarsson, Akureyri. Gunnar Örn Bragason frá Grindavík. Hermann Sæmundsson, Eyjafjarðarsveit. Næsti maður fær bara 1 skírteini, hann fær ekki stúdentspróf, því hann löngu búið með það. Höskuldur Sveinn Björnsson, Húnavatnshreppi. Og auk þess líkur vélstjórn Marteinn Möller frá Reykjavík, hann ekki hérna. Meistaraskóli hefur verið keyrður í fjarkennslu hjá okkur árum saman og nemendur allstaðar af. En 4 mættir í útskrift núna. Þótt ég finna einhvern sem mættur. Magnús Örn Friðriksson, meistarnám í matreiðslu. Einnig í matreiðslu María Sigurlaug Jónsdóttir. Matreiðsla Sigmar Benediktsson, Akureyri. Og matreiðslumeistarinn Theodór Sölvi Haraldsson. Ég ætla svo að lesa upp nöfn annara sem luku námi í meistaraskóla. Þórir Rafn Hólgeirsson, hann meistari í málareiðin. Rúnar Héðinn Bollason í rafvirkjun. Kristján Ástvaldsson, einnig í rafvirkjun. Kristín Hildur Ólafsdóttir í snyrtifræði. Guðni Þór Frímannsson í vélvirkjun. Guðjón Ingi Æde Sævarsson í vélvirkjun. Arnar Ingi Guðmundsson, vélvirki og loks Adda Þóra Bjarnadóttir í hársnyrtiiðn. Þá lokið útskrift af verk og fjarsviði og ég ætla að nota tækifærið og þakka Hjalta Jóni samstarfi gegnum árin og óska honum velfarnaðar á nýjum grundum. Takk fyrir mig. Þá komið að Ómari Kristinsinni, sviðsstjóra stúdentsprófsbreyta með meiru að brautskrá sinn hóp. Gjör svo vel, Ómar. Við Hjalti erum að æfa dansinn sem við lærðum í grunnskóla. Góðan daginn og gleðilega hátíð. Þó svo að Baldvin sé sviðsstjóri iðnnámsins þá ætla ég að halda sem fastast í sjúkraliðana mína og 2 kjötiðnaðarmenn sem vilja ekkert með mig hafa og ekki mættir hér í dag.
Ég ætla nú samt að minnast á þá. Þeir eru tveir, eins og áður segir, kjöttinamenni Guðmundur Þráinn Kristjánsson og Sigþór Sigurðsson. Gefa þeim bara ágætis klapp þó ekki sé fyrir hér. Og þá ætla ég að kalla fyrsta til mín Önnu Fanney Stefánsdóttur sem lýkur einnig stúdentsprófi. Ég gleym að geta þess að Anna Fanney er héðan frá Akureyri. Og þá Berglind Heiða Guðmundsdóttir og Varmahlíð. Og Fjóla Björk Kristinsdóttir frá Akureyri. Og þá Guðrún María Guðmundsdóttir frá Búlandi í Austur-Landeyjum. Hún lýkur einnig stúdentsprófi. Gyða Jóhannesdóttir gat ekki verið með okkur í dag. Hún er frá Dalvík. Þá Helga Kristjánsdóttir frá Akureyri sem einnig lýkur stúdentsprófi. Sama gerir Jenny Ruth Valsdóttir úr Húnavatnshreppi. Og þá Linda Eygló Harðardóttir frá Akureyri. Marta Dögg Valdimarsdóttir frá Akureyri. Reginn Fannar Unarsson frá Akureyri, lýkur einnig stúdentsprófi. Sigríður Elsa Kristjánsdóttir frá Akureyri. Og Telma Hrund Davíðsdóttir frá Akureyri sem lýkur einnig stúdentsprófi. Rósirnar sem að sjúkraliðarnir fengu eru frá sjúkraliðafélaginu, svona geta þess. En þá er komið að félagsfræðibraut og þar útskrifast 11 stúdentar. Það er þess að telja þessi tala var nefnilega vitlaus í gær. Hún er rétt. Árný, ertu tilbúin? Árný Dögg Kristjánsdóttir úr Austur-Húnavatnssýslu. Bergþóra Agnes Bjarnadóttir frá Akureyri. Berta Lind Jóhannesdóttir fyrirgefðu, ég ætla ekki að vera með rangt með þetta frá Akureyri. Birta Malín Benediktsdóttir úr Reyðarfjarðarsveit. Og
Og þá Guðrún Arndís Aradóttir frá Akureyri. Hildur Ösp Hilmisdóttir frá Akureyri. Hilmar Hrönn Njálsdóttir frá Bakkafirði og Conny Bjarki Benediktsdóttir hérna frá Akureyri gátu ekki verið með okkur í dag. Við sendum þeim bara hugheilar óskir. Nei. En ég er trúðurinn í hópnum, en ég vil gera eitthvað svona. En við ætlum að fá Kristbjörgu Láru Hinriksdóttir frá Smáralegg, Eyjafjarðarsveit. Sara Dögg Þrándardóttir frá Bolungarvík. Og Sveindís Björk Stefánsdóttir frá Akureyri. Þá er félagsfræðibraut að baki og við snúum okkur að listasviði og byrjum á hönnunar- og textílkjörsviði. Þar köllum við til fyrsta Guðlaugu Jönu Sigurðardóttir frá Hjalteyri. Þá Hermann Kristinn Egilsson frá Akureyri. Katla Óskar Akelardóttir frá Akureyri. Og þá Saga Snorradóttir frá Akureyri. Og síðust á hönnunar- og textílkjörsviði Tekla Sól Ingibergsdóttir frá Akureyri. Þá snúum við okkur að myndlistarkjörsviði. Elín María Heiðarsdóttir frá Akureyri. Filippía Svava Gautadóttir frá Borgarnesi. Helgi Freyr Guðnason, Akureyri. Og Lára Ingimundardóttir frá Akureyri. Þar með er listasvið að baki og við snúum okkur að náttúrufræðibraut. Á náttúrufræðibraut útskrifast 5 stúdentar. Hér eru 4 með okkur í dag. Og fyrsta kalla ég til Öldu Ólínu Arnarsdóttur frá Akureyri. Atli Freyr Eiríksson er ekki með okkur hér í dag, hann er frá Akureyri. Og þá er næstur Ágúst Gestur Guðbergarsson úr Austur-Húnavatnssýslu. Og þá Óðinn Elvarsson frá Akureyri. Og
þá Þórhildur Einarsdóttir og Eyjafjarðarsveit. Þá lokið brautskráningu á náttúrufræðibraut. Næst í röðinni viðskipta- og hagfræðibraut og þar eru 3 stúdentar, en aðeins 2 eru hér með okkur í dag. Haukur Hlöðversson er væntanlega í Hveragerði, hvaðan hann er, og ég ekki viti nákvæmlega staðsetninguna. Finnur Heimisson frá Akureyri. Og Þórdís Alda Ólafsdóttir úr Kelduhverfi, þó hér standi Norðurþing. Og þá eru hér að lokum stúdentar að loknu starfsnámi. Þeir eru 7 talsins, 6 eru hér með okkur í dag. Fyrsta kalla ég til Ágústínu Haraldsdóttir sem lýkur stúdentsprófi að loknu matartæknina. Af hverju hlærið þú? Þetta eitthvað að fyndi? Þetta er háalvarleg samkvæmt. En maðurinn sem ég er að tala við heitir Benóni Sigurðarson, er frá Akureyri og lýkur stúdentsprófi að lokinni íþróttabraut. Slíkt hið sama gerir Fróði Snæbjörnsson frá Blönduósi. Gísli Þór Helgason úr Reykjavík gat ekki verið með okkur í dag, en hann er lýkur stúdentsprófi að loknu rafvirkjanámi. Jakob Þór Þórðarsson lýkur stúdentsprófi að lokinni íþróttabraut, hann er frá Grenivík. Ég næði þér á eftir. Jónas Hjartarson úr Eyjafjarðarsveit lýkur stúdentsprófi að lokinni húsasmíði. Og síðastur en alls ekki sístur, Milan Pavlica, svo hann ég fær rétt með nafnið þitt, frá Akureyri. Þá er lokið brautskráningu af stúdentsprófsbrautum með smá hliðarskrefi yfir í sjúkraliða og kjötin, og ég tek undir orð Baldvins og óska hjarta hans hins besta í framtíðinni, og ykkur krakkar segi ég, óska ég til hamingju með áfangan og velfarnaðar í framtíðinni. Takk fyrir mig. Ágæt brautskráninganemar, hjartanlega til hamingju með daginn. Áður en lengra haldið fáum við að hlýða á atriði og sjá fyrrgreindum söngleik Bjart með köflum eftir Ólaf Hauk Símonarson, sem sýndi verður í febrúar undir stjórn Péturs Guðjónssonar í skólanum. Þetta eru þau Ragnheiður Diljá Káradóttir, Kári Ármannsson og Valgerður Þorsteinsdóttir. Gjörðu svo vel.
kyssa Gunnvöru. Ég sé það á þér. Ha? Nei? Ætlar að enda með einhverju sjóara píu. Ég meina, hún á ekki einu sinni tannbursta. Víst á hún tannbursta. Jakob, Já. kanntu að dansa? Dansa? Nei, eiginlega ekki. Æðislegt. Nú, af hverju? Þá get ég kennt þér að dansa. Komdu, Ha? komdu. Ég hitti þig einn haustdag og ljótt var yfir bæ. Þá gleði úr þínum augum skein, ég gleymt því aldrei fær. Og við áttum oftast samleið, því ástin var svo heit. Og vissum ei hvað okkar beið, ég aldrei af þér leit. Svo kom sá dagur sárnaði mér, sú stund þá brást ég þér. Ástin mín ein, alltaf mun ég sakna þín. Í þig fæ að elska, en ég bíð og vona. Ást mín, hún aldrei dvín. Örlögin voru svona, alltaf mun ég sakna þín. Sit ein og hugsa í draumi þeirra daga. Ást mín heitir til þín. Þannig fór sú saga, alltaf mun ég sakna þín. Einu fæ að elska, en ég bíð og vona. Ást mín, hún aldrei dvín. Örlögin voru svona, alltaf mun ég sakna þín. Sit ein og hugsa í draumi þeirra daga. Ást mín, hún aldrei dvín. Þannig fór sú saga, alltaf mun ég sakna þín. Nú sakna þín. Ástin mín ein, alltaf mun ég sakna þín. Þetta var aldeilis frábært, já. Þið sjáu það að við eigum fullt af flottu hæfileika fólki í þessum skóla. Það verður spennandi að sjá þennan söngleik í febrúar. Að vanda eru veittar viðurkenningar til þeirra nemenda sem skarað hafa fram úr eða náð bestum árangri í einstökum greinum og fögum. Það getur stundum verið mjótt á mönnunum og erfitt að geta ekki veitt efstu tveimur verðlaun nema þeir séu algjörlega hnífjafnir. Reyndar er stórhópur nemenda hér í dag sem hefur stundan nám sitt af velju og samviskusemi og svo þarf náttúrulega ekki að tala um hæfileika þeirra. Nú sem endranær eru ýmis fyrirtæki og stofnanir sem koma til liðs við skólan og gefa henni ýmsu verðlaun. Hún Sigríður Huld Jónsdóttir aðstoðarskólameistari verður mér til
halds og traust við þessa athöfn. Ég ætla að byrja á því að kalla hingað til mín hana Sögu Snorradóttur af listnámsbraut sem hlýtur verðlaun fyrir framúrskarandi árangur í textílgreinum. Gefandi er Kvennasamband Eyjafjarðar. Filippía Svava Gautadóttir af listnámsbraut hlýtur verðlaun fyrir bestan árangur í myndlistargreinum. Gefandi er Slippilagið, Akureyri. Það er sérstaklega ánægjuefni líka að geta veitt Filippíu viðurkenningu fyrir framúrskarandi árangur í dönsku. En ásamt fleiri greinum líka, en hún hefur öðlast margar einingar líka annar staðar en tók alveg svakalega glæsilegt stúdentspróf hérna af listnámsbrautinni og hún fær líka viðurkenningu fyrir bestan árangur á stúdentsprófi. Og þá er komið að hinum hlýju höndum úr hópi sjúkraliða. Og það er Helga Kristjánsdóttir sem fær verðlaun fyrir bestan árangur í hjúkrunargreinum og gefandi er Sjúkrahúsið á Akureyri. Daði Pétursson hlýtur verðlaun fyrir bestan árangur í rafvirkjun en hann er ekki hérna með okkur í dag. En Jóhann Birgisson hlýtur verðlaun fyrir bestan árangur á sveinsprófi eins og það heitir út úr skóla en rafeindavirkjunni hafa tekið sveinsprófið leið og þeir taka prófin hérna í skólanum á síðustu önnunni í rafeindavirkjun og það er gefandi að Rönning á Akureyri, Jóhann Birgisson. Og þá er það bestur árangur fyrir bestan árangur í faggreinum bifvélavirkjunar og það er Valgeir Hugi Halldórsson, gefandi bílanaust á Akureyri. Og þá er það háriðinin eða hárgreiðslan og þar er fremst meðal jafningja Sigrún Íse Jörgensdóttir. Það er verðlaun fyrir bestan árangur í háriðin. Og þá bið ég loks að koma hérna til minn Höskuld Svein Björnsson, vélstjóra með meiru. Höskuldur Sveinn fær sérstaka viðurkenningu skólameistara fyrir að vera fyrirmyndar skólaþegn, fyrir góðan árangur í námi, en fyrir prúðmennsku og samviskusemi í starfi. Við afhendum ávallt nokkrum nemendum sem hafa starfað dyggilega að félagslífi í skólanum blómvönd sem þakklætisvott fyrir dugnað og ósérhlífni í þágu félaga sinna. Ýmist hefur það að geta fólk gengt ábyrgðarstörfum fyrir nemendafélagi í Þórdunni eða lagt djörfa hönd á plóginn á einhverjum sviðum félagslífsins. Og ég kalla hingað Þórdísi Öldu Ólafsdóttur, Teklu Sól Ingibjartsdóttur, Stefán Traustan Njálsson og Hermann Kristinn Egilsson. Og hann Palli, ljósmyndari, ætlar að taka mynd af þessum hópi hérna, stilla sér hérna eftir hans forskrift.
Ágætu brautskráninganemar. Á stund sem þessari langar mig að brýna fyrir ykkur nokkur mikilvæg gildi, heyrið ekki öll í mér. Það er svolítið öðruvísi hérna bakvið. Eins og það að bera virðingu fyrir viðhorfum og skoðunum annara. Það er mjög mikilvægt. Sjáum við til dæmis á umræðum í Alþingi síðustu daga, fólk gerir það ekki. Það sýna samferðafólki ykkar umbúðalindi á lífsins leið og vera æðrulaus gagnvart því sem þið ráðið ekki við. Hlustið á sjónarmið annara. Umgangist alla þá á vegi ykkar verða af sömu alúð, háa sem lága. Komið fram við aðra eins og þið viljið að þeir komið fram við ykkur. Hafið hugfast að ekkert það starf sem ykkur verður falið í framtíðin er svo ómerkilegt að það eigi ekki skilið að vera leyst af hendi af fyllstu alúð og samviskusemi. Verið trú yfir því sem ykkur er treyst fyrir í stóru sem smáu. Verið virðingu fyrir og verið uppruna ykkar, trú og heimabyggð. Leggið alúð við móðurmálið. Þessi dagur verður ykkur minnistæður alla ævi, sá dagur sem þið stiguð út í lífið reynslunni ríkari og með prófskírteini í hendi sem gefur ykkur tækifæri til að nota hæfileika ykkar og þroskast enn frekar, hvort sem er þið sem eruð að fara í frekara nám eða fara til starfa í ykkar greinum. Áður en ég lýk máli mínu langar mig eins og svo oft áður að leyfa ykkur að njóta með mér lítils ljóðs sem oft hefur verið í tengslum við aðventu og jólahátíð. Á þessum tíma leitar hugurinn í ýmsar áttir, annars vegar til þeirra sem eiga að þola þjáningar og böl í heiminum og hins vegar til sinna nánustu. Ljóðið sem ég ætla að lesa fyrir ykkur að þessu sinni er eftir vin minn Þóri Haraldsson, kennara við Menntaskólann á Akureyri, en hann hvatti okkur langt fyrir aldur fram fyrir tæpum 2 árum. Ljóðið heitir einfaldlega Jólin 2012. Þó dimmi á glugga svo að minni á sót og sjáist hvergi og himni vetrar sól, við gefumst ekki upp né guggnum hót, því gleðilegos nálgast heilu jól. Þó kaldir vindar blásu gras og grjót og gusti stíft menn og þeirra ból, við gefumst ekki upp né guggnum hót, því gleðilegos nálgast heilu jól. Þó mörg sé fréttin fáránleg og ljót og fautar illir noti margskins tól, við gefumst ekki upp né guggnum hót, því gleðilegos nálgast heilu jól. Ágæta samkoma, ég þakka samstarfsfólki mínu fyrir velunnin störf á önninni og undirbúning og framkvæmd þessarar hátíðar. Já. Þetta er ekki fyrsta sinn sem ég gleymi henni önnu. Gjör svo vel. Það eru hérna ávarp brautskráninganema áður en ég lýk máli mínu. Anna, gjör svo vel. Góðan daginn. Ég er að byrja að fá mér vatn. Góðan daginn og verið velkomin á þessu útskrift. Virðulegi skólameistari, kennarar, útskriftarnemar og aðstandendur. Mér langar til að byrja því að þakka Hjalta Jóni fyrir velunnin störf við skólan og honum góðs gengis í nýja starfinu sem skólameistari Kvennaskólans í Reykjavík. Mér langar líka að þakka ykkur sem sitið hér í salnum. Ég held að allir geti verið sammála mér það að án ykkar stuðnings hefðum við aldrei komist í gegnum námið. Árið 2006. Silvía Nótt tók eftirminnilega þátt fyrir Íslands hönd í Eurovision. Kristinn Daði Röðulsson var krýndur herra Ísland, Sif Aradóttir krýnd ungfrú Ísland. Úrvalsvísitalan stóð í 5.500 og góðærið var handa við hornið. Það var einmitt í ágúst þetta sama ár sem að ég hóf skólagöngu mína í Verkmenntaskólanum á Akureyri. Á sama tíma voru örugglega flestir þeir sem að sitja hérna fyrir aftan mig rétt hálfnaði með sína skólagöngu.
grunnskólagöngu. Ég var ákveðin í að feta í fótspor stórabróður og byrja skólagöngu mína á íþróttabrautinni. Það leið þó ekki á löngu þangað til að þessi blessaði skólaleiði kom sem hrjáir marga nemendur. Þannig ég fór að vinna. Ég kom síðan aftur af og til, tók nokkra áfanga en nennti svo ekki meir. Svona gekk þetta í 4 ár. Alltaf var gaman að koma aftur. Nýjir krakkar til að kynnast og kennarar alltaf í pressir. Á þessum 9 árum hefur maður kynnst ótal mörgum og eignast góða vini og kunningja. Sumir komu og fóru, aðra á ég aðeins erfiðara með að losna við. Þegar maður tekur skólan á svona löngum tíma, eignast maður félaga á öllum aldri. Það er það sem mér finnst einna skemmtilegast við VFMA. Sessunauturinn getur verið fertug kona í blóma lífsins að setjast á skólabekk til að afla sér meiri þekkingar eða 17 ára strákur sem nennir engan veginn að læra eða fylgjast með. Það er alveg ótrúlega gaman að fylgjast með öllum þeim mismunandi einstaklingum sem eru með manni í tímum. Ég hafði lúmst gaman af því að hlusta á samræður yngri krakkana, oft það að nenn ekki náminu, nenn ekki að skrifa ritgerð eða læra undir próf. Oft langaði mig til þess að trufla þessar samræður og segja þeim til þess að hunskast í gegnum þetta, þau urðu svo fegin að vera búin. Oft vildi ég óska þess að þegar ég var 16 ára hafði mig strax langað á sjúkralega brautina, fundi mig þar og kláraði þetta á réttum tíma. Nema að ég er ekki endilega viss að ég hefði frekar haldist í skólanum þó ég hefði byrjað á sjúkralega braut. Þegar ég var 16 ára var hugur minn ekki við það að skeina gömlu fólki. Bara nei takk. Ég meira að segja gat ekki fyrir 18 ára þrifið klósett, fannst það nú meiri viðbjörinn og ætlaði að ráða einhvern til þess að gera það heima með mér í framtíðinni. En þrátt fyrir að vera svona af og til í skólanum, mætti ég oft á svona konukvöld og söngvakeppni og aðra viðburði með vinkonum mínum á skólanum. Ég fór til að mynda í útskriftarferð vorið 2010 með honum Ómari hérna, sem ég held að hafa verið stressaðri en ég að koma hingað upp að tala. Við fórum nokkur, ásamt einmitt Ómarar Höppu, til Benidorm. Og þessi ferð var algjörlega ógleymanleg og finnst mér mjög leiðilegt að þetta sé ekki í boði lengur. Í byrjun ársins 2013 ákvað ég að læra verklega þáttinn í heilsunuti, sem ég er líka útskrifastur í dag. Bóklega námið tók ég svo í VFMA og voru margir áfangar sem ég þurfti fyrir nuttið, þeir sömu og eru í sjúkraliðanum. Þannig í framhaldinu lá leiðin á sjúkraliðabrautina. Ég hefði verið að vinna með fötluðum og komið með smá reynslu af umönnun en datt aldrei í hug hversu mikið ég átti eftir að heillast á sjúkraliðanáminu. Þetta átti bara að vera svona auka, átti lítið eftir og gott að hafa þetta með. En ég var alveg dolfallin. Og þetta er án efa skemmtilegasta nám sem ég hef farið í og skemmtilegasta vinna sem ég nokkuð tíman unni við. María, Albína, Inga og Hannesína eiga svo sannarlega hrós skilið. Reyndar ekki fyrir að mæta hér, þær eru engar hérna í salnum. Að minni hálfu voru þær alltaf til staðar og hjálpuðu manni eins og hægt var þegar þess þurfti og er ég alveg vissum að ég eftir að nýta mig fróðleik þeirra í framtíðinni. Þær urðu næstuði meiri vinkonum hans heldur en kennarar. Hannesína til dæmis, hún eigna sér alla nemendur sem að koma í tíma til hennar og það er bara spurning held ég hvenær einhver kemur með nöfnuhandinni. Ég var alveg til að eiga eina litla Hannesínu. Inga er afburðakennari. Þráttur að vera aðeins 46 ára er konan hafsjór af reynslusögum sem er mjög skemmtilegt að hlusta á og margt hægt að læra af. Ég fekk þann heiður að keppa í hjúkrun fyrir hönd VFMA á Íslandsmeistaramótinu í iðn- og verkgreinum og fórum við María saman í Reykjavíkurferð ásamt Helgu Margréti. Sú ferð var alveg hrikalega skemmtileg og skemmti nú ekki fyrir að við Helga unnum keppnina. En María hefur hjálpað mér mjög mikið í gegnum sjúkraliðan og á ég það henni að þakka að ég kunni að skrifa almennilega ritgerð. Við skrifin og lokaritgerðin í vor beið ég alltaf eftir því að hún myndi henda mér út af Facebook því að ég var alltaf að trufla hana með spurningum um ritgerðina. En það er það góða við hana.
Það er eins og hún sofi ekki, alltaf tiltæk til þess að aðstoða mann með einu orði. En til að vera alveg hreinskilin verð ég að segja að ég hélt að þessi dagur kæmi aldrei. Meira að segja var mamma búin að vera að gefa útskrift upp á bátinn, búin að plana örugglega 3 en aldrei gerðist neitt. Þið hljótið að hafa heyrt þá hjátrú að ef maður setur á sig útskriftarhúfu einhvers annars, búið það ógefi að maður muni aldrei útskrifast. Þegar bróðir minn útskrifaðist langaði mig alveg ofboðslega til að pröfa húfuna hans. Mamma sagði alltaf nei, það mátti ekki gera. Þá áttu aldrei eftir að útskrifast. Við systkinin fórum með þess að í myndatöku hjá honum Palla og ég fekk ekki að taka mynd af mér, svona krúttlega barnamynd með útskriftarhúfu. Nema hvað? Sorry mamma. Einn daginn stalst ég inn í herbyggi bróður minns þar sem að húfan hékk og pröfaði hana. Ég hef aldrei sagt neinum frá þessu. Þetta hvíldi mjög á mér og þar sem það tók mig 9 ár að útskrifast, hugsaði ég oft á þessari löngu leið að ég hefði aldrei átt að pröfa helvítis húfuna. Vegna þess að þetta væri líklega satt. Ég mun aldrei útskrifast. En hér er ég komin með mína húfu á kollinn og skírteinið og búin að sanna það að þetta er allt saman hjátrú. Ég óska ykkur öllum innilega til hamingju með daginn og þakka kærlega fyrir mig. Eigið þið frábæran dag. Þakka fyrir Anna Fanney Stefánsdóttir. Hún er forkurduglegur, skipulögð og skemmtileg ung kona. Góður fulltrúi nemendana sem við erum útskrifa, eins og allir sem hér hafa komið fram í dag. Ágæta samkoma. Ég vil þakka samstarfsfólki mínu fyrir velunum störf á önninni og undirbúning og framkvæmd þessar hátíðar okkar í dag og ég vil aftur þakka fyrir það að hafa fengið að vera hluti af þessu samfélagi í 16 ár. Brautskráningarnemum og aðstandendum þeirra, starfsfólki, skólanemnd og öðrum gestum færi óskir hamingju og gleðileg jól og þakka fyrir þessa góðu stund hér í Hofi. Og vil ég minna ykkur nemendur góðir á myndatökuna sem fer fram hér á eftir, en sá háttur hafði ráða við göngu núna fram með nemendur og salurinn tæmist og síðan verður hér stillt upp höfnum fyrir myndatöku. Það tekur svona 15-20 mínútur, síðan tekur myndatakar svona 10 mínútur korter og þegar Páll ljósmyndari er búinn að ljúka sínu verki þá geta aðrir fengið að taka myndir líka af hópnum. En þá bara þakka ég kærlega fyrir þessa góðu stund.